ma ni wedi cyrraedd cyn bod i'n mynd yn hyd y wyll. Aw, wytcha! Sori. Beth yw'r peth gyntaf sy'n rhaid i ni feddwl amdano fe? Cyn gosod pa bell? Sara? Beth? Mae angen meddwl am y tir. Unrhyw syniad? Aled. Fflat. Beth? Bod y tir yn fflat. Da iawn, Aled. Mae angen y tir o fi tan o'ch fod yn wastad. Wnewch chi ganolbwyntio, plis, neu fydd y ffonau yna yn yr afon. Catrin a Galed, chi fel ci a chaff. Dwi'n llwgu. Ie, bwyd. Na'r cam nesa. Beth am ferwi beans ac wy? Fel can i chi ar ben mynydd, mae rhaid i chi wneud y gorau beth sydd gyda chi. Erbyn dydd sydd, byddwch chi'n ddiolchgar iawn o'r beans ac wy yma. Aled, ceri agor y tin beans yma, ac mi ai ati ddysgu chi sut i wneud tân. Wedyn, ar ôl mi orffen y gêm hyn. Pwy sydd wedi bacio charges ffôn? Sti'n si charges lan fan y brycheinio, Catrin fach. Does dim trydan. O, mae batiwm bron am mynd. A hwn! No! Os ydyn ni am gynnu tân, bydd rhaid i ni hel ychydig o goed. Felly, beth am i ni droi hwn yn gystadleuaethach a gweld pwy all gasglu fwyaf o goed tân mewn y munud a hanner ar eich marciau. Barod? Ewch! Dyna ni. Mae'r batri wedi darfod. Mae hyn mor depressing. Meddylia, dim ffôns tan dydd Sul. Gutted! Waw, edrychwch ar awyr. Dim ond sir ydyn nhw. Dwi heb sylwi arnyn nhw o blaen. Beth? Di heb sylwi ar y ser o'r blaen. Falle, un neu ddau. Does bendant dim gymaint a hyn ble dwi'n byw. Yr un ser sydd fan hyn, a phob man arall. O, mae llwyth ohonyn nhw. Maen nhw jyst yn fwy amlwg, achos mae'n noson glir. Cwr, pladur. Ble? Coes hi'n lawr at y sgwar ar y gwaelod. O, ie! A sbia, Belt of Orion. Llaffen fair yn Gymraeg. Ti'n syn nhw mae Mr Thomas. A'r ser yn agosaf at ni, Proxima Centauri. Sut wyt ti'n gwybod hyn i gyd? Mae gen i telesgop adref, a dwi'n darllen llwyth amdano fe. Faint o ser sy'n creu pladur? 1, 2, 7. Na, 8. Mae honna fyna'n ser yn ddwbl. Wow! Ti'n gymaint o swat. Diddordeb, dyna i gyd. Beth oedd hynna? Seren wi. Anhygoel. Wedi clywed amdanyn nhw, ond byth i gweld un. Na fi. Waw. Wel, sut hwyl gawsoch chi arni, de? Boring. Ie, hollol boring. Gawsoch chi'r un brigyn? Wel, mae'n debyg mae fi yn llyfr gystudiaeth fach yna, de? Bych chi'n gwneud, de? Dim. Ydych chi wedi sylwi faint mor glir yw'r awyr hyn o? Na. Drychwch ar y ser na. Neis. Dwi'n gallu gweld y plaw. Wel, dydw i ddim gweld dim byd. Dwi wedi blino gormod beth bynnag. Mae hyn mor boring. Rowlon di Sul pan gen i ffôns ni yn ôl. O, dewch mlaen. Mae'n neis cael noswaith fel hyn lle gawn ni werthfarogi beth sy'n o'r hamgylch ni. Os craffwch chi'n galed, mae'n bosib y gwelwch chi seren wyb. Maen nhw'n dweud os gwelwch chi seren wyb, fe gwmpwch chi mewn cariad â'r person drws nesaf atoch chi.